Khoi hangkorni Asrambari ban bazaro kereng thaiti Bangladeshi rok habui tongo. O habui tongmarno kasnani bagai tini lai thangnai bisi rogo kodongma romuino o aritei Bangladeshi rokni bagai kaisa open gateway abono kasnani bagino salhor murgnani tai CCTV rwnani no khoboi kahamke naikolnani kasnani rok sanmukti tini YTF ni district president Trosmit Deborma tai bini adong rok thangai police SDPU ni thliwo deputation relaikha khoi ni SDPU ni yakti CM ni address ho osalo Raja Jati Bangladeshi habi tomano kasuna bagino borni saktar mumbai o koiblai rohjakha moi phalemoro sungtini sini je Asrambari tui je Asrambari Bonbazar je Gomsing tui sung khobor mani tongo je Delhi no je Bangladesh rok phai tongo ngai sungtini SP malakha ngai te additional SP malakha tabu SDPU malakha malai sung mono demand ba letter dikhabro 80% complete sini o je Gomsing tui Asrambari ti Bonbazar tui je fancy tongmani je tarok tongmani bidabil o tarok tongmani o tarok bo motamuti fancy je tongmani abrok turu hania ngoi tongkha ngai abrok no kaham khainang thun te je main border area wo CCTV dinang thun te plus brok no drone rok bai check khainai ni abo haike sung tini kok salakya borok sawo sung je samani borok khlainai nei ngai sung khana sung sini je khasiam mongolo sini BSF ni je DG bai bobo sung malai sung tebo kaham ka kok sanai karon tamon ngai border ni daito ba responsibility ngai to BSF rong thani ngai BSF rok tongoi bai kai je Gomsing tui Bonbazar tui Bidabil tui Asrambari tui je Bangladesh rok phai tong abono sung khana bor kok salainai ngai desini Asrambari o je SPU camp tongmani o SPU camp no bote bo strength ma khainai a jaga borok mane police ma bari nai karon ngai aro je tinjona je SPU tongmani o je broker rok je Bangladesh borok tui phainai rok borok aborok no sak nangya mokon langya ngai sung a jagni SPU camp ni o camp tongnai rok borok kok saka borok bo sawo sungro borok kri borok kom officer bukrui sung saiman tongphano kun khlaimia abo hai kok sincha ka kok no tini sung SP no sai khnarika ge SP sawo abo sung nai hinai kam kaino ge na di mo je Bangladeshi rok phaitomani abo sudo Bangladesh ni wansarok sin phaitung abo haya je sa panang thon sini demom phamang thon chakma phang thon tipra phang thon mok phang thon je pan phaitong nai Bangladesh ni phane mane Bangladesh ni phane no borno sung maka sunai tambage maka sunai ge karon ge sung je Tripura rajoni je boro rok se ekdom এই জায়গানি একদম রিয়েল সিটিজেন ত্রিপুরা ni je sungse sini chakri ni khetre sung সমস্যা ngoi tong chakri thikmoto mayangi tong chathai thikmoto mayangi tong jaga kaham tongthai mayangi tong ti manung yangi tong amo haga jodi tebo Bangladesh ni phayoi burung hagai sini ত্রিপুরা ni tebo সমস্যা nai na abon bagino sung mo jotono pathama ka sunai ini ang Asrambari ningoi ang tini khorang ti saka Asrambari badebo Koi badebo gongma jaga tui Bangladesh ro habui tongo norok bo janjani area wo khorang ti sawoi a jaga ni DM SP BSF ni border security force ni officer rok malayoi border no tebo strong khlaioi je ungkorok no a jaga kaham kai CC camera rioi drone rioi erpore naga asuk rioi abo haike sung abrong maka sunai karon tambai kai as a Tripura ni citizen ngai sung sini Tripura no narnani manchi roi rokha khayoi Bangladesh roni yakni chini jotoni no responsibility tong on boga nang abuna pil khayo norok to janjani je Irian borok yang oromdi ni tamhani Julai bari phasing rogo eng rogo yang sabrum rogo borok bo border share khayo boneng ti bo habui tong borok bo amo hage no mo hage strong message na step na woi sung kintu loi na dono yago naiya Bangladesh ni phane Bangladesh na sung bu to khai kunu ya जों बंगनो रंमै मारिनाय रंमै दिसे बंगनो किफलिमा रहनाय abo hai mak khainai gang abono apil khainai Bangladesh ni phanai borokno sung jeska bon maka sunai jodi kasui hangkai chini tongthai kebo kese bung thanai chin jaga pai thanai chakri nokri khetre sug subida komi thanai Tripura rajyo ek rashto hangkai bo jaga thangsoguino sung 1 manglak amon bogino je mansak joto pare mo je Bangladesh ni phanai Bangladeshi rokno sung maka sulainai hambai yang sini Ramchandra je area Bogabil ang tibo phai dong ga ang rongi fancy rok bo onek wing thamakya onek handia thamakya ga ai ni fancy rok no bo belsora abon fancy rok no kam khane
nungthun ga jaga bo te border force te barinen nangnai gai abo hakino je aini borok no bang appeal khainai যদি ইন্টারনাল সোর্স থিং নরক আমনো হাই যে ব্রোকার যে বাংলাদেশি তু ফানে রং নং থানি যদি নলেজ টং হাগাই বরং ন বনি ডাটা কালেক্ট খাই এসপি ন তে ডিএম ন বরং ন সাবমিট খাইনাং থুন তাম বাগে গাই যে ব্রোকার রক রাংকি সামিসানি বাগৈ আ যে ব্রোকার রক চিনি সামে মতে ইন্টারনাল সোর্স তুই আ জায়গা শুধু যে চিন টিপ্রাসাবো নন টিপ্রাসাবো যত ইনভলভ টং হাইছি রাং 10,000 15,000 ni bagai Bangladesh ni borok naharo India dai tong amo hairok no sung stop ma khlainai jodi nong area bisung amo ha jodi broker nong ni knowledge tong hagai on knowledge o broker ni boni data collect khai sini khoi SP DM bong thani sabin khaidul nang thun borok loy no tui aini bisinti tang samung khlaiman